Bienveni pou nou konferans de pres zordi le 16 zin. Bonzour tou bann kamarad internot ki pe swiv nou an direk lor bann rezo sosio. Zordi prezan dan nou konferans, ena bann kamarad Akshay Roopun, Vina Dela, Yann Jacob, Michel Chiffon, Manjusha Kunjan, Roby Erlon ki pe fer live, ek momem Corinne Camille ki pe prezide zordi. Donk, lor nou azanda, nou pou komant lor bidze ek nou pou koz lor kes konstitisionel. Ek avan mo pas laparol nou bann intervenan, mo ti anvi anonse ki Rezistans ek Alternativ pe fer so lasanble demin, dimans, le 16 zin, o sant MITD a Phoenix, kot nou pou akey nou bann manm, bann non-manm, ek osi bann organizasion ki mars avek nou lor nou bann konba ek nou bann diferan lalit. Ek mo teni osi a anonse ki Rezistans ek Alternativ exprim so solidarite avek lamars de legalite de zanr ki Kolektif Arc-en-Ciel pe organize zordi dan Port-Louis, ek nou bann manm abitie mars ansam toule lane. Donk, aster mo pas laparol a Yann Jacob, ki pou komant lor kes konstitisionel. Mersi, kamarad Corinne Camille. Donk, seki pe pase divan Full Bench Lakour Siprem zordi, se enn kontiniasion 14 an konba politiko-ziridik Rezistans ek Alternativ kont ki nou, nou apel kominalism institisionel dan nou sistem elektoral. Zordi ki nou pe trouve devan Lakour Siprem, pe fer nou vinn poz bann serye kestion lor rol Leta dan sa zafer la. Kan nou dir Leta, se lestablishment an antie. Enn kote, ou gagn bann zoli, zoli diskour dan parlman, bann morisianis, ek zoli, zoli diskour, mo krwar tou bann dimoun inn swiv. E de lot kote, ou gagn sa mem Leta ki pe vinn servi bek e ong pou vinn mintenir statu quo kominalism institisionel dan nou sistem elektoral. Ofet, seki pe deroule dan lakour, li demontre sa klerman. Seki finn pase lor bann dernie seans, setadir yer ek seans davan, fer nou poz bann serye kestion lor rol Electoral Supervisory Commission, pardon, ki enn institision nome sou lakonstitision, e Electoral Commissioner, li osi parey, ki nome sou lakonstitision. Pou rapel ki sa bann institision la peye avek larzan piblik, ek zot rol se pou siperviz bann eleksion. Zot rol se pou asire ki bann dispozision legal lor bann eleksion obzerve. Se sa zot rol. Me ki pe arive zordi? Seki pe arive zordi pe fer nou rapel seki finn arive exakteman an 2005. Pou rapel, an 2005, ESC ti rant enn kes dan Lakour Siprem, san ki fer nou kone, nou, setadir bann manm Rezistans ek Alternativ, pou ranvers le ruling ki Lakour Siprem ti done, ki ti dir ke le rejet de candidature, li viol seksion 1 nou konstitision. E personn pa ti kone dan pei sa. Nou osi nou pa ti kone. Se nek lavey ki le full bench dalor ti invit nou avoka, ki zot ti apel li enn term, ti apel li enn ami de la cour, ti invit nou avoka kom enn ami de la cour pou ranvers sa zizman la. Ant seki pe pase dan lakour zordi ek seki finn pase an 2005, nou pe poz nou bann serye kestion lor rol ESC ek le Electoral Commissioner. Indepandaman, biensir, ar deba seki pe pase dan lakour. Indepandaman lor desizion ki lakour pou pran, Lakour Siprem pou pran. Nou panse ki lepep Moris osi bizin poz sa bann kestion serye la, lor sa size la. Parski an novam 2005, kan ti ranvers sa zizman la, nou deza dir li, zame ti apel nou. Ek osi, kan nou gete seki inn arive par laswit, setadir kan zafer ti divan Privy Council, lepep Moris bizin poz bann kestion lor ki manier Leta finn servi gran, gran avoka, e zot ankor pe servi bann pli gran avoka dan pei, e ki kout enormeman larzan, e se larzan de kontribiab, larzan di piblik, pou al defann ki nou, nou apel le kominalism institisionel. E mo panse nou pe gagn tou sa deba la zordi, ki pa boukou dimoun pa pe kone, me kifer tou sa deba la, kifer pe bizin al devan lakour, kifer rezistans devan lakour, kifer enn konba ki zordi inn ariv 14 an. Me li pou enn zafer sinp, me alafwa telman fondamantal. Lakestion la, li sinp, li. Eski enn sitwayin morisien kapav poz kandida san ki li oblize klasifie li kominalman? Sa kestion la, li osi sinp. Se 19 an de konba pou reponn enn kestion osi sinp, me telman fondamantal. Eski bizin ena sa kantite deba la? Eski bizin ena tou sa kantite larzan piblik depanse pou reponn enn kestion osi fondamantal dan larepiblik? E sa kestion la, zordi nou amenn li o piblik, nou dir a lapopilasion osi, poz zot sa kestion la. Eski li normal sa? Me alafwa, kan nou trouv tou seki pe pase, tou lezazisman de lestablishment, de Leta, e tou seki pe deroule o nivo lakour, nou, o sein de Rezistans ek Alternativ, li zis ogmant nou determinasion. Ek nou kone nou pa tousel, e boukou dimoun, la gran mazorite dimoun, krwar dan lasitwayennte, krwar dan enn repiblik non kominal. Ek nou ankor plis determine pou kontign sa konba la. Enn konba ki depas sfer politik li mem, li pa zis enn kestion de eleksion ou pa, li depas sfer politik. Donk, kot nou arive la, yer, bann avoka finn donn zot pwennvi lor kifer zot pe challenge le sef ziz lor sa bench la. Nou avoka finn explike ki rezon, lor enn pwennvi konstitisionel ek ziridik lor sa size la isi. Donk, aster sef ziz pou donn so ruling semenn prosenn, e kes pou kontigne le 28 de sa mwa, 28 zin. Ek avan termine, nou teni a dir lapopilasion ki li enn kes bien inportan, ek eleksion deryer laport, eleksion zeneral deryer laport, ek nou pou bizin kone ki Lakour Siprem pou deside lor sa size la. E kitfwa bizin rapel osi ki si nou finn rant sa kes la dan Lakour Siprem, se li fer enn swit apre le ruling du Privy Council. Pou rapel, le Privy Council ti'nn dir nou ki nou, selon bann prosedir, ki nou bizin itiliz bann prosedir dan bann domestic court avan, ek bann linstans lokal. E seki nou pe konstate, se ki parmi bann linstans lokal, ena le parlman. Donk, dan le parlman, kouma tou dimoun kone, ena enn bill ki pa'nn gagn, pena konsansis, pena, wi, pena mazorite. Donk, klerman, li res enn sitiasion statu quo. Donk, li toutafe normal ki dan enn sitiasion parey, ki Lakour Siprem pronons li, etan done ki ena enn emergency lor lakestion demokratik. Se pou sa tout lapertinans de sa konba la. Ek mwa, mo redir, avan mo retourn laparol a kamarad prezidan, li enn konba ki depas sfer politik li, li enn konba ki pou donn nou enn direksion de ki kalite Moris nou oule. Ek nou koumans par sanze dan konstitision, se ki toultan nou panse dan Rezistans ek Alternativ, avan ki nou amenn li dan lasosiete. pa kapav dir lasosiete kominal, alor ki so bann rasinn pran lasours mem dan lakonstitision. Donk, ek sirtou dan enn peryod kot nou santi ena bann tansion isi la, kot ena enn form de repli idantiter. Ek sa laksion la, sa laksion politiko-ziridik, li pe amenn enn boufe der fre osi. E nou rol antan ki bann aktivis, bann militan politik, se zisteman pou se ranvers lavaper, se pou reamenn le diskour di morisianis ek pou ki nou gagn enn sosiete ki fer bon viv, non kominal, e ki nou res dan lape ek larmoni. Se inpe nou rol ek nou responsabilite antan ki bann militan politik angaze, antan ki enn mouvman politik responsab, ek nou, kouma mo dir taler la, nou ankor extrememan determine, ek nou konba pou, biensir, kontigne, ek vwala. Donk, o nivo lakour, donk, kes pou kontigne le 28, mo redir dat, le 28 zin. E vwala, mo retourn laparol o kamarad prezidan. Mersi. Mersi, Yann. Esther, nou pou koumans lor dernie bidze Lalians Lepep ki, a lafin de so manda, pa reponn ditou o bezwin, a latant e a la priorite de nou sosiete dan enn devlopman, enn obzektif de devlopman dirab pou relans lekonomi. Donk, se Michel Chiffon ek Vina Dola ki pou komant lor la. Mersi Corinne, ki pe prezid nou. Nou komanter resan sek Alternativ, depi ki finn ena bidze lindi dan parlman, nou fer bann premie komanter resan sek Alternativ avek bann media. Sa, le mem zour, mem zour ti ena bann kamarad resan sek Alternativ ki ti dan diferan plato ki bann media inn organize pou, kouma dir, dekortik sa bidze la. E pou nou, Rezistans ek Alternativ, sa bidze ki Pravind Jugnauth inn prezante lindi, nou trouv li enn bidze ki san vizion, me osi enn bidze iresponsab anver bann zenerasion fitir. Kifer nou dir sa? Parski avan mo devlop la, nou bizin konpran osi ki Pravind Jugnauth, so dernie bidze, li vinn konfirm fiasko gouvernman Lalians Lepep limem par rapor a so manifes elektoral 2014. Bann sitwayin ki vot Lalians Lepep an 2014 ti pe atann ki Lalians Lepep koriz bann politik antisosial ek enn oriantasion ekonomik iltraliberal sou rezim Ramgoolam. Me seki nou trouve, depi ki Lalians Lepep inn vinn o pouvwar an 2014, se enn akselerasion politik rezim Ramgoolam lamem lor plizier size inportan nou sosiete. Nou rapel ki Lalians Lepep ti promet pou met enn stop a bradri later. Me an realite, nou finn trouv enn akselerasion dilapidasion later Moris sou rezim Lalians Lepep. Avek bann proze ki vini depi sa gouvernman la vinn o pouvwar, kouma Smart Cities, PDS, Property Development Scheme, prosesis ki nou apel zantrifikasion, setadir inportasion enn klas, enn nouvo klas dimoun ris ki vinn Moris e ki, kouma dir, pe sey ranplas, kouma dir, popilasion Moris, e ki ena plizier konsekans lor plan ekonomik ek sosial, kouma mem poperizasion lepep Moris. Par exanp, pri later dan Moris, linn res ogmante. Savedir, sou rezim Ramgoolam, ti ena li, me sou Lalians Lepep, linn akselere. Bann Morisien pe gagn difikilte pou kapav aste later, pou gagn akse ar later, E de lot kote, ou trouv enn gouvernman, li, li pe donn permi, kouma ti dipin, Smart Cities, PDS, lotel, vila, IRS, et cetera. Mari fasil pou bann la gagn li. E Moris, nou enn tipti pei, enn lil. Later, mari inportan. Parski nou enn tigit later. Me ki manier nou zer sa resours la, lor la, nou pe dir ki Lians Lepep, li enn fiasko. E sa bidze la, li vinn prouv sa la, li. Se so dernie bidze, e li pa'nn rekadre nanye. Lians Lepep ti promet dan so manifes elektoral ki li pou met enn stop a bradri laplaz, lakot ek laplaz. An realite, nou finn trouv enn akselerasion prosesis bradri laplaz. Dayer, nou ankor pe lager, Rezistans ek Alternativ, ansam ek bann lezot mouvman dan kolektif AKNL. Nou ankor pe lager pou ki Pomponette revinn piblik. Sa mwa la, se la, lafin di mwa la, se dernie dat pou sa bann promoter la fer zot devlopman, sinon zot ale. Parski lease la pe fini la, lafin di mwa. E pena okenn sign ki montre ki sa bann la ena kapasite pou mont lotel, parski se bann eskrok. Dayer, dan Sidafrik mem laba, ena kes kont zot. Isi, trwa kar zot bann konpagni ki zot ena, li an likidasion. Donk, sa problem Pomponette la, li sou rezim Ramgoolam avek Bidas Acropolis ki ti ena kes, mo fer bann zournalis rapel, e bann lepep rapel, ti ena kes ki ti al mem ziska l'ICAC, ki apre inn tann, pa'nn tann nanye. Lerla li inn sanze, inn vinn pou madam Pelangi, inn bouz laba. Donk, lor sa size la, Lians Lepep inn fel. Li pa'nn fer li. 4 an edmi, so manda pe al fini, inn prezant enn bidze, li pa kapav adres sa. Donk, li fel. E le pli inportan, Pravind Jugnauth, li konsider li kouma enn minis modern, premie minis modern. Li konsider li, kouma dir, li ena vizion, pe vini avek enn ta zafer. Kan nou get sa bidze la, ena enn zafer fondamantal ki ninport ki gouvernman responsab ti bizin adrese. Se sanzman klimatik. Ki pou ariv Moris, e la kot nou pe dir ki li iresponsab anver bann zenerasion fitir, parski sa bidze la pa adres sanzman klimatik, ki enn realite, e ki pe koumans afekte nou, nou koumans trouv li, e li pou ogmante ankor. Ki nou trouve? Pravind Jugnauth inn finn trouv zis pou adres sanzman klimatik, se netway drin ek netway laplaz. La osi, pa li ki pou fer li, Leta pe dezangaz li. Sekter prive, lotel avek Beach Authority pou ansam ek lotel, zot ki pou al mont, ki pou al netway laplaz, netway lagon. Me nou tou kone sa. Ki pe arive lor sa bann laplaz la? Ki kantite polision enn lotel fer an term problematik ekolozik pou lagon ki ena divan limem? Pou zot mont lotel la, mem si lagon la tipti, zot drag lagon la, pas masinn ladan pou bann la kapav gagn, touris kapav naze. Lerla ou pe dir li, ou ki pe bizin pran responsabilite pou al okip laplaz avek lagon. Deziem mezir ki ena dan bidze konsernan sanzman klimatik, se pou mont enn refiz kan inondasion pou vini oubien kan pou ena tsunami pou kraz lor lakaz dimoun ki res lor lakot. Lerla nou mont enn refiz, nou met bann la laba. Me Pravind Jugnauth pa pe adres size la kouma bizin ek pran sa defi la. Seki nou teni a fer resortir ki lapopilasion bizin konpran, ek bann zournalis bizin konpran, ek bann zournalis osi bizin koumans fer zot travay, koumans interes zot avek sa kestion klimatik la. Parski lakestion sanzman klimatik, li pa zis anvironnmantal, li. Li pou ena enn lefe ekonomik, li pou ena enn lefe sosial ek imenn, parski dimoun kapav perdi lavi. Dayer, deza perdi lavi an 2013. So linpak lor lekonomi, bann ki pe imazinn enn lekonomi iltraliberal, et cetera, ou pe pouse mem dan lotel pou konstrir lotel, me ki kantite ou pou mete, ki kantite dimoun vremem pou vinn la, parski sanzman klimatik la, li pa zis dan Moris, li internasional, kan dimoun la pou afekte laba, eski li pou vinn la, li? Li pa pou vini. Si ou detrir tou isi, ki pou vinn fer isi, ki avek sa lindistri la? Kan ou detrir tou ou bann resours natirel, me ki ou pou fer apre? Ou pou inport pwason sa enn kout la, ou pou inport mangrov pou vinn mete, ou pou inport disab pou vinn mete kan disab inn fini ale. Donk, li ena linpak, li. E li ena linpak lor lavi dimoun, lor lavi dimoun ki pou travay, ki travay nou pou fer dime, ki travay pou ena dime, li inportan. Sanzman klimatik, li pa zis ekolozik, li osi sosial e ekonomik. Donk, lor la, Pravind Jugnauth, li fail, li pena vizion. Alor ki li ti bizin, already, depi ki Alliance Lepep inn vinn o pouvwar, fer 4 an edmi, li ti bizin amors latranzision ki bizin pou adres ki lekonomi, ki model ekonomik, ki kalite sistem prodiksion ki bizin ena. Par exanp, mo donn bann lexanp, hein. Ki politik manze? Nou pe koz enn pei modern. Nou pe koz, kouma apel sa, pou fer nou vinn high income economy. Nou pe koz tou sa la. Me ki politik manze? Nou ankor pe inport 80% nou manze. Li sort deor, li. Si ou dilapid later, me kot ou pou gagn later pou plant manze? Kan sanzman klimatik la pou vini pou afekte bann lezot pei kot ou bann matier premier sorti, kan bann la mem pa pou ena, kouma li pou vinn isi? Ki nou manze? Nou manz beton? Se sa vizion modern? Ki politik enerzetik? Nou inport 80% nou lenerzi, sarbon, delwil lour, et cetera, et cetera. Nou prodwir, kouran ki pe alime la, prodwir ar sarbon. Misie Collendavelloo pe flate, sipozeman, li preske, kouma dir, terminn so manda ki li ti ena, savedir pou fer Moris ziska 2035, nou vinn bouz ver enn mix enerzetik, lenerzi renouvlab, 35% dan nou mix enerzetik. Pe flate la, sipozeman nou ariv 20%. Me mo demann bann, mo dir bann zournalis, al get enn kou, 20 an de sela. Depi 20 an la, li 20% mem li. Donk, Collendavelloo pa fer nanye d'extraordiner la, li, hein. E dan sa 20% lenerzi renouvlab la, 14% ladan se bagas ki bann IPP prodwir. Si ou al get fotovoltaik, li zis 1.4%. Donk, pena gran soz la ki'nn fer. Ki politik lozman? Ki kalite lakaz? Kot dimoun pou reste? Nou revinn lor kestion later. Si ou pran tou later, ou donn zis bann ki pou fer biznes ek fer kas avek bann vila ki zot pe monte oubien zot lotel. Me Morisien la kot li reste li? Lalians Lepep ti anons an 2014 dan so manifes e dan so program gouvernmantal an 2005 ki li pou aranz 10 000 lakaz. Social housing, nou pe koze la, pa pe koz, kouma dir, pa aranz enn bon lakaz pou li, et cetera. Sa vedir enn social housing, sa vedir enn lakaz pou dimoun mizer. Right? Pou met ou ladan ti bwat, ki pe monte, pou met ou ladan ti lakaz la. Zordi, rezilta, apre 4 an edmi, so dernie bidze sa, so bann prop sif montre, li mont zis 1500 lakaz lor 10 000. Lerla dan sa bidze la, li'nn anonse ki li pou mont 6000 lakaz ankor, ki fer ou 16 000 lakaz, sipozeman, Lalians Lepep pou monte avan, kouma dir, so kontra fini an desam. Kouma ou fer sa? Donk, se bann lefe danons pou fer dimoun, fer zorey dimoun kontan. Me an realite, Lalians Lepep inn fail li. Li pa'nn fer nanye. Par kont, li'nn fer boukou pou kapitalis. Li'nn fer boukou pou tablisman. Ankor pe fer pou tablisman. La, bann kontra lane prosenn la, tou bann IPP, bann ki prodwir kouran avek sarbon, tou tablisman ki prodwir la, kontra la fini lane prosenn la. Enn gouvernman responsab, li vini depi 2014. Li pa ti bizin fini koumans amors latranzision pou nou al ver lenerzi renouvlab, pou nou nepli depandan 80% lor inportasion. 80% inportasion la, ou kone konbien kout lekonomi Moris? Nou tou nou larzan sa, hein. Li peye la, ou pey bis, ou pey lalimier, ou pey tou. Li'nn ariv 37 miliar roupi par lane. Linportasion manze, li 35 milion, preske 36 miliar. E li boukou larzan sa. Alor ki ena lot fason ti kapav fer, kot nou prodwir nou manze noumem, nou prodwir nou kouran noumem, e tousala se bann realite, bann zafer ki fezab. Me zot pa'nn swazir sa, zot. Zot inn swazir seki rezim Ramgoolam inn fer avan mem. Zot ti dan rezim Ramgoolam la, a diferan moman done, ladan. E se pou sa ki nou pe dir ki Pravind Jugnauth inn fail. antan ki enn Premie Minis modern, kouma nou pe dir li, aster la pe vinn anons sipa AI pou vinn enn realite dan Moris. Me matlo, nou pou manz robo, nou. Robo ki pou fer robo. Ki AI korek, bizin fer, bann etidian bizin ena, me sa se pa enn pilie ekonomik sa, sa se enn bout ladan. Enn pei ki dir, ki apel li indepandan, li bizin kapav dibout lor so lipie. Li pa depann sa kantite la pou so manze, li pa depann sa kantite la lor so prodiksion enerzetik, pou li fourni. Sa se modern. Ki ena enn bon sistem ledikasion, ki ena enn bon sistem lasante, kot so pep pe manz enn manze sin, ki an bonn sante e ki pe epanwir. E dan sa prosesis zantrifikasion ki'nn met an plas la, taler mo kamarad Dan inn servi enn mo. Ena boukou repli, dimoun pe repli lor zot mem. Kifer? Parski ena boukou fristrasion. Morisien nepli ena lwazir. Pena plas, enn plas piblik ki kapav fer enn konser isi kot bann artis perform, ou bizin al lwe, e lwe boukou kas. Tou sa bann konvansion la, et cetera. Mem so Vivekananda, ou kone konbien lwe sa? Pou kapav fer enn konser, bann artis oubien bann azan lokal, bann zenes ki pe anvi organiz konser, et cetera. Kouma zot pou al organiz sa? Zot oblize al rod sponsor avek bann ki pe detrir lamem, pou kapav finanse, pou kapav met inpe lamizik zwe. Avan ou resi gagn permi, sa kantite fwa ki ou bizin al dan sa bann minister la. Minis lakiltir, li preske zero. Donk, ena enn Morisien la, kouma dir, li enn espes, kouma dir, ou ranferm li, kouma dir, dan enn espes ti bwat konserv koumsa. Li pa pe kapav epanwir. So laplaz pe privatize. So lanvironnman pe polie. So manze ki pe manze kapav ena enn ta pestisid ladan. Ena bann maladi ki pe ogmante. Kanser kot bann fam. Personn pa pe get tousala. Enn Premie Minis modern pa gete tousala, li. Lasante piblik, li pa get sa. Lerla, sipozeman, kan nou amenn AI, lerla nou modern la, nou. Donk, pou nou, Rezistans ek Alternativ, li, Pravind Jugnauth inn fail antan ki Premie Minis. Lalians Lepep inn fail antan ki enn lalians. Dayer, lalians la mem inn kas-kase, bann ki ti ladan inn sorti, inn al dan lopozision. Kapav zot pou revinn ansam dan prosenn eleksion, pa kone. Bidze ki Pravind Jugnauth inn prezante, se enn bidze, li dan kontex parski eleksion pe vini, so bann tipti mezir ki inn done, 30 roupi pou peser, et cetera, ki pa sifizan. Ou'nn bes gaz, ou'nn bes lesans enn tigit, swadizan, mo dir, ou'nn fer enn mari gran zafer, me li dan kontex, parski li pe anvi ki dimoun reelir li. Inn promet, dernie zafer, inn promet bann ti planter ki pou donn zot seki zot pe demande, 2500 roupi lor tonn kann, pa disik, kann. Zot pa gagn li. Inn anons dan bidze 25 000 roupi par tonn disik, paret gro. Tou dimoun dir, "Ah, serye." Me kan ou get bien, gete sa, anfet, ti planter la perdan ladan li. Li pou gagn tigit. Me konpare avek sa gro etablisman laba la, bann la ki pou manz tou mem la. Donk, statu quo. Nou ankor parey. Alor ki sa bann ti planter la, li pe abandonn later. Kifer pa pran sa bann 26 000 arpan la, nou fer zot real dan prodiksion bio. Fer zot prodwir kouran lor zot terin. Bann li ar CEB, kifer etablisman ki gagn drwa vann kouran avek CEB? Kifer ti planter pa kapav fer sa li? Kifer enn lot sitwayin pa kapav fer sa li? Bizin kapav fer li. Sa ki apel demokratizasion lekonomi. Me Pravind Jugnauth pa fer sa, donk li pa modern li. Nou ankor parey. E la, kan nou tann dir, ena sertenn konpagni inn fini koumans negosie zot kontra pou renouvle. Li ve dir ki sa gouvernman la, li pe lok pei la pou 20 an ankor dan lenerzi fosil. 20 an ankor nou pou ale ladan la. Donk sa, se pa modern sa. Ou pe kondann sa bann zenerasion la. Zot lasante piblik, nou lekonomi, 37 miliar roupi par lane pou inportasion lenerzi fosil ankor la. Donk sa, se pa modern. E nou teni a dir a lapopilasion, ena eleksion pe vini, arete ar sa bann la. Pa pou kapav redonn Pravind Jugnauth ankor 5 an. Se seki li pe rode. Avek sa kalite rezilta la, pa pou kapav. Li pou enn erer, popilasion, li pou adres sirtou bann zenn. Al vote. Rezistans ek Alternativ pou la, pou ena lot alternativ, pou ena bann lezot sitwayin ankor ki pou poz kandida. Pena zis sa bann la, ena lezot. Servi lintelizans. San pli tarde, mo pou pas laparol a kamarad Vina Dola, ki pou ansenn lor enn lot size ki trouv dan bidze mem, nou pou res dan tematik bidze. Mersi. Mersi, Chair, mersi, Corinne. Wi, mwa, mo pou abord size fam ek drwa fam. E finn ena enn lanons dan bidze ki Pravind Jugnauth inn kalifie li de historic decision. Enn desizion istorik, kan li finn anons ki lor sak board of directors bizin ena enn fam. Paret, koumadir, sa mari istorik pou li. Me nou fer li rapel ki sa tematik, koumadir, pou met fam lor tou bann board oubien met fam partou, li dat inpe plis ki 20 an. Se enn demars mouvman fam o nivo internasional ki pe dir adres enn problem sistemik ki dan sosiete patriarkal dan ki nou viv e dan sistem kapitalis. Se sa exklizion de fam dan tou sfer lavi. Adres sa. Plis ki 20 an sa. Alor li vini anons nou enn desizion istorik avek enn fam lor board of directors. Deza board of directors la mem, dan tou bann konpagni kouma nou trouve, ena enn pratik bien nepotis. Sakenn met so fami dan bann board. Ena enn kous sosial, koumadir, dan board of directors, si nou get lindistri sikriyer, nou kapav kone kisannla ki dan sa bann board la. Explik mwa ki manier, kan ou met enn fam dan sa board of directors la, par exanp, Jacqueline Sauzier, ki sekreter Chambre d'Agriculture, ki manier sa pos la, kan ou donn sa a enn fam, dan sa linstans la ou la, ki manier li amenn empowerment enn madam labourer dan Alter, ki travay dan karo kaz? Ki manier sa amenn egalite? Ki manier li adres linzistis ki fam pe soufer o nivo dan sfer lavi, dan tou sfer lavi? Li enn desizion, li. Li enn desizion dan sistem la. Bann feminis bourzwa pou trouv li enn zafer, enn avanse. Wi, bizin donn fam 50 %, plis ki 50 %. Kifer mo dir plis? Parski tou sif statistik dir nou, depi tou bann exper pe dir nou, fardo lemond, travay, fardo lemond, ki li dan lagrikiltir, ki li dan, savedir, prodiksion manze, dan tou sfer lavi, se 70 % fam sarye li lor so ledo. E la ou pe donn nou enn, nou bizin satisfe, enn desizion istorik. Sa enn. Deziem, ki manier pe adres eradikasion lapovrete? Enn insilt a dimoun pov, a dimoun ki vilnerab dan sosiete, fam, zanfan ek travayer. Enn insilt. Kifer mo dir enn insilt? Pe kit sa a bann NGO ek pe kit li a bann sekter prive. Sekter prive pa reysi rezoud problem lapovrete dan sa pei la dan lane 51 an. Nou pa get avan, nou get pos lindepandans. Pa reysi, li pa pou fer li, parski li pa dan so lintere. Nou dan enn model ekonomik, apel kapitalis, ki baze lor lexplwatasion, ki li, li viv lor explwat dimoun. Alor fer enn CSR pa'nn marse, aster la inn sanz so nom, lerla inn kit bann NGO, ek li bon fer rapel ki le 20 mars, sete lazourne mondial bann travayer sosial dan lemond. Ek zot inn poz zot mem enn kestion, eski nou pe fer ase? Bann travayer sosial inn poz zot mem sa kestion la. Efektivman, nou pa pe fer ase. Kifer nou pa pe fer ase? Parski nou pa pe adres problem nimero 1 ki limanite pe fer fas, kouma Michel inn mansione avan, se problem klimatik, problem grav, problem ekolozik. Ek mouvman fam osi pa'nn adres li dan bann dernie lane. Sertin. Se pou sa ki li inportan zordi ki, kan nou pe koz eradikasion lapovrete, nou bizin marye li ansam ek kriz ekolozik ki pe fer fas. Kifer mo dir sa? Nou fek gagn siklonn Idai, Mozanbik finn desime, avek enn inondasion lor trwa pei ki nou deside. Me zis la, e ou gagn lexanp dan Lazi, dan Lenn, plin pei partou. E isi, Moris, kouma enn ti pei, li menase, ena enn risk ki, akoz li enn small island, li a risk. Bann ekolozis dan pei, dan Moris, bann militan ekolozis, bann lorganizasion, pe tir lasonet dalarm, pe milite, pe al kraz baraz, pe anpes mont bann lotel, detrir bann lagon, detrir bann wetland, avek rezon. Ki pe fer? Eski inn adres sa dan bidze? Non, Misie Pravind Jugnauth pa trouv sa enn priorite. Pe dir pou vinn ek enn Workers' Rights Bill. Nou atann nou gete ki pou ena ladan. Li'nn apel so bidze, on dire li'nn aprann depi le mouvman sindikal, erezman, le 1er me, tou inn dir anou mars ansam, li'nn Embracing a Brighter Future, Together as a Nation, together. Mo pe tir la, mo pe tir, kouma dir, met lanfaz lor sa together la. Li'nn exklir tou fam, tou zenn ki pa konpran. Bidze konsern tou dimoun, ki fer li ankor an angle? Pa'nn ler pou ki parlman la, nou rekonet sa langaz kreol la, ki bidze la, li bizin adres tou dimoun, parski pou kisannla ou fer bidze? Ou fer bidze zis pou enn ti ponye dimoun ki konpran angle? Pa'nn ler pou langaz kreol rant dan parlman, bidze la fer dan langaz kreol, ou'nn exklir tou fam, savedir nou pa, sa ki pa konpran angle, sa kantite la, alor pa'nn swiv, bann zenn pa kapav swiv. Lor kestion lasante fam, lor kestion violans kont fam, aster mo trouve pe dir pou al adres sa la. Enn bon zafer, nou pou gete ki manier nou pou adres li. Lor kestion lasante fam, nou dan Rezistans, nou'nn dir ek nou pe redir li zordi, ki bizin ki dan Konstitision, nou ena drwa sivil, me nou pena drwa ekonomik, sosial, kiltirel. Michel Chiffon ki'nn koze avan, li'nn mansionn li. Lar, kiltir, li pa drwa, kouma dir, sak zanfan dan sa pei la, sak sitwayin. Alor ki bizin, sa ki nou pe reiter sa demann la, se ki bizin ki Konstitision Moris garanti le drwa ekonomik, sosial e kiltirel, ki akse a manze, pena personn ki pou pov, pena personn ki bizin met lake kot sepa ki biro sekirite sosial pou rod manze, al rode, al pas lor board, fode board bann medsin, al gete sipa ou lasante bon, pa bon, pou gagn enn pansion. Dimoun vilnerab dan sa pei la, kan pe rod enn pansion, zot mem kone, kan nou zwenn ar zot, nou kone dan ki difikilte, ki imiliasion fam, zom ek zanfan soufer dan sa pei la, ki bizin travers sa bann difikilte la avan gagn enn asistans sosial. Nou get zanfan ek lekolozi. Donk, eski enn zanfan, kan li ne, kan li al lekol, li sipoze al aprann le tri de dese? Me sa, se le pli grav violasion ki pe fer kont zanfan. E bann pov zanfan, zot pa mem responsab pou prodwir sa bann dese la, ou pe al montre zot tri de dese pou enn bann dese ki bann adilt dan enn sistem, enn model ekonomik ki'nn prodwir sa dese la, pe met sa lor ban lekol, bann zanfan lor ban lekol, li sipoze ledikasion dan lekol, li sipoze pe aprann bann konsep, bann size inportan ki fer sa zanfan la devlope, vinn enn adilt, enn sitwayin epanwi, ki'nn aprann enn bann zafer, non pli le tri de dese. Si tri de dese inportan koumsa, aret prodwir dese. Se sa ki inportan, aret prodwir dese. Pou montre enn zanfan lor ban lekol fer le tri dese, se pa avangardis, se nou ki responsab antan ki adilt. Nou, nou pe fer nou bout, nou, nou pe dir ase, stop, aret prodwir dese. 50 an de sela, dan sa landrwa kot mo viv isi, zame ti ena enn kamion salte. Ek sa ena prodwir salte la. Sa kantite dese ki, kouma dir, pe detrir lagon, pe detrir lanatir partou. Bizin met enn halt, sa bidze la pa'nn adres sa ditou. Alor, pou pa fer long, li inportan atir latansion ki gouvernman Moris ti sign, ti parmi sa rezolision ki ti pran an 2002, 16 an de sela. Kifer mo pe swazir li, parski zordi se le 16 zin, se osi enn zourne inportan pou bann zanfan. Protect the Earth for Children. Eski Pravind Jugnauth so bidze adres sa? We must safeguard our natural environment with diversity of life, its beauty and its resources, all of which enhance the quality of life for present, future and future generation. We will give every assistance to protect children and minimize the impact of natural disaster and environmental degradation or other. E eski rezolision Nasion Zini 527/2, si dimoun anvi al rod li, e 11 oktob 2002. Me 16 an, bann gouvernman depi dan dernie 16 an pa'nn adres li. Ek sa pa zis sa rezolision inn pran lor kestion degradasion lanvironnman, lor kestion kot nou'nn arive zordi. Ena plizier some ki finn zwenn depi 47 an, some later pe dir sa. Inn ariv COP24, dan tou rasanbleman, tou sa bann ekolozis dan lemond, bann exper pe dir inn ler pou adres problem klimatik pe adrese. Finn ena Millennium Development Goals. Lan 2000, 2015, inn termine, pa'nn adres li. Moris pa'nn adres li kouma bizin. Se pou sa zordi nou pe gagn inondasion dan sak pei. Fini Millennium Development Goals an 2015, nou vot enn lot seri de Sustainable Development 5 kout la, parski Millennium Development Goal pa'nn reysi atenn, nou fer li vinn sustainable. Aster la sustainable pre pou fini, la osi, 17 goals ki'nn mete, la osi, gouvernman Moris pa pe adres li. Sa bidze la iresponsab, nou'nn dir li avan, li iresponsab. Pravind Jugnauth ek so gouvernman iresponsab. Alor, mo krwar inn ler pou redefinir ki ete sustainable development. E pou termine, mo ti pou kontan lir enn ti extre depi kikenn, enn Morisien, Misie Rambari, ki enn social worker. Li nepli Moris, me li ale vini. Dan enn liv bann travayer sosial, Journal of Social Work, zin 2013, li dir, ena enn program ki apel Thalassa, mo krwar boukou Morisien konn sa program la, le Marine Ecosystem. For economic development, perl Losean Indien, more than ever set up on the high class tourism. An 2013, sa lartik la pe dir. E Thalassa pe atir nou latansion, sa devlopman touris ki nou pe fer, high class tourism, li at the expense of the environment and the population of Mauritius. Degradation and damage caused by tourism development, excessive privatization of the coast, lagoons destroyed. Me sa bann dimoun la inn koze, konbien dimoun pe koz mem koze? Pravind Jugnauth pa tande mem? Be, mo pou terminn lor sa not la. Mersi. Mersi, Vina. Aster, mo pas laparol a bann kamarad lapres si zot ena kik kestion. Dan lasemenn pou ena brit la, zot koumans panse si zot pou partisipe avek tou seki Anne Jacob inn dir? Deza, pou laparsiel, pena lobligasion kominal, klasifikasion kominal. Ek sa, mo krwar, li bon, mersi pou sa kestion la, parski li fer nou rapel ki, ofet, li fer nou rapel ki sa lobligasion la, lobligasion klasifikasion kominal, li inikman pou lezeleksion zeneral. Pou enn eleksion minisipal ou vilazwaz, li pa aplikab, pou enn eleksion parsiel non pli. E bon, Rit, ou ena, panse ou ena bann sours tre, tre fiab. Nou, a notre niveau, sertennman, nou pou bizin, si ena li, nou pou diskit li. Ek, biensir, an tan lie, nou va gete. Me si zame ena enn statu quo disi desam, le 21 ou le 22 desam, ki pou zot pozision? Savedir zot pa pou partisipe oubien zot pou partisipe under protest, kouma zot inn fer an 2014? Mo krwar seki la, d'où la pertinans de sa konba ki nou pe mene la, e seki kamarad Yann Jacob inn dir taler la, nou pe dir bann zournalis, nou pe warn tou dimoun la, e nou pe dir lapopilasion swiv bien seki pe deroule. Parski si pena enn zizman Lakour Siprem, si pena enn reform elektoral, si gouvernman pa fer nanye, li ve dir ki okenn kandida Rezistans ek Alternativ nou pa pou dan eleksion, li vedir ki sa sistem la pou rezet nou. Sa ki li vedir la. Li vedir ki nou sistem ki nou pe dir demokratik la, li pou ankor enn fwa rezet kandidatir bann Morisien ki pe dir, "Mwa enn Morisien." Li pe fer sa la, li. Me sa se enn zafer bien, bien grav. Deziem zafer, se ki an 2014, rapel bien, an 2014, sou rezim Ramgoolam, avan eleksion, zot ti fer enn mini amannman, ti apel li mini amannman tanporer a la Konstitision. Sa seksion ki dir ou bizin fer sa la la. Inn amande tanporerman. Lerla nou, nou kapav poz kandida. Me sa, so nom finn dir li tanporer, inn fini li. E sa, li ena bann inplikasion legal tou ladan. Right? Si Pravind Jugnauth se amenn li osi, li kapav fer sa. Me pe inport la, swa lakour statie lor la, si statie li bann zafer extrememan inportan pou demokrasi Moris, pou ena bann sanboulman ase inportan o nivo politik sa pei la, parski sistem la pou sanze, pou bizin sanze, me si pena nanye, Lalians Lepep finn deza dir li anvi refer mini amannman la, li kapav refer li. Me pe inport ki ou fer la, pa kapav ena reze kandidatir. Ou kone kifer? Parski si ena reze kandidatir, li vedir ki nou kapav konteste eleksion la. Sa gouvernman ki gagn eleksion, dan prosenn eleksion la, li kapav pa pou vinn gouvernman non tou la, li. Parski nou pou ena drwa konteste li, pou dir ki li pa free and fair sa eleksion la. Nou'nn ariv a nivo la la. Donk se pou sa ki sa kes la, nou pe dir bann sitwayin swiv bien ki pe arive, konpran ki pe arive. Nou pe esey toultan, zafer la konplex dan lakour, enn ta angle, enn ta zistwar legal ladan. Nou, nou travay se pou sinplifie li, fer li pou tou dimoun konpran li. Se sa nou travay antan ki militan osi, pou konpran ki pe arive. Enn zafer extrememan inportan ki pou deroule la, ki pe deroule. E sa osi, o nivo politik, li pou definir lalians tou la. Kisannla ki pou al ar kisannla la. Parey kouma an 2014, zot rapel ki ti arive, PTA ek MMM, deryer, fer lalians, servi nou. Swadizan pou amenn bel reform. Lerla vot zot, Ramgoolam pou vinn prezidan avek pouvwar, Bérenger pou vinn premie minis. Zot rapel la? Me sa, tousala ena pou fer ladan la. E seki pe vini la, apartir aster la, koumans swiv la. E swiv ki bannla pe dir, swiv Bérenger ki pe dir, swiv ki Ganoo pe dir, swiv ki Ramgoolam pe dir bien, parski ou kone ki lalians pou deroule la. Pou ena boukou ramifikasion apartir aster la. Savedir, nou dir, sa pa bizin vot bannla. Mo sipoze vot bannla, se bann parti mainstream. Mainstream. E eski zot valer di zour la, mintnan, zot ena 60 kandida pou prezante, petet disi avan eleksion, zot pou ena enn lekip de 60 kandida, oubien zot pou fer parey kouma lot fwa la, pou ena enn partou? Wi. Sa se enn stratezi ki Rezistans pou bizin deside. Li pa mwa, li pa bann dimoun ki lor latab la, pa zis nou, li tou nou bann manm. Dayer, demin, kouma kamarad Corinne, prezidan, inn dir, nou pou ena nou lasanble manm demin. Tou sa bann kestion la pou debat demin dan lasanble la, e antan se lie nou pou anonse ki kantite kandida nou pou ena, ki nou pou fer, kisannla ki pou kandida. Me definitivman, Rezistans Alternativ pou anvi partisip dan eleksion, me tou pou depann, eski pou dir nou klas nou ankor? Parski pou nou, nou pran desizion depi nou ne, Rezistans inn ne an 2005, ki nou pa anvi, nou pa pou klas nou. E sa, ou kone, sa bann espes deba ki pe deroule, tou lagos bizin vinn ansam, et cetera, et cetera. Bien bon, me nou, nou politik, zafer la, li programatik, mem lagos la osi, eski zot, zot pou klas zot, zot? Nou, sa kondision la, li sine qua non. Parski ou pa kapav dir ki ou pe amenn, kouma dir, le sanzman, ou anvi fer politik otreman, me ou pa takol sa problem la. Le kominalis sa la, la, la. Parski mo pa kapav klas mwa. Apre mo vinn dir koumsa, be mo pe travay pou tou dimoun, kan mwa mo klas mwa. Enn problem la. Mo pa trouv akeyir la mezir konsernan bann vwatir elektrik, parski mo rapel, zot inn fer bann konferans, zot ti pe koz bann bis elektrik, mo pa trouv zot akeyir sa. Mo'nn tann li, me li zis, pa vinn dir la, nou met enn mezir, be bann ki anvi amenn bis elektrik, amenn bis elektrik. Li pa mars koumsa, sa. Li pa mars koumsa. Ou bizin enn politik, ou bizin enn plan. La, ou ena konbien la? Plis ki 500 000 loto lor larout Moris, pou enn popilasion 1,2 milion dimoun, ou preske ena lamwatie, kouma dir, mo krwar ena 600 000 la. Lamwatie popilasion la, kouma dir, ena lamwatie loto isi parey, right? Enn zafer koumsa pou nou, li bizin ena enn plan. Ou konpran la? Ou pa kapav dir enn bann pou roul elektrik, kan pou met bis elektrik la, kot li pran kouran la, li? Lerla, enn bann konpagni prive pou al met enn de born kouran pou li, pou fer sa. Lerla, so Metro Express sa, li, ki li pou roule? Ki kouran ki pou roul sa? Sarbon etablisman? Ou konpran? Me kan pou met elektrik la, kot li gagn kouran la? Savedir nou prodwir sarbon, apre nou alimant loto elektrik la, nou dir, "Mama, nou vinn ver." Nou mare ekolo la. Li pa sa, enn zafer olistik, kot ou sanz ou flot nasional, ou mem ou espes trin ki zot inn mete, sa la Metro Express sa, kapav ou imazinn li, nou Rezistans nou pe travay lor la, parski Metro Express la, li vinn enn realite aster la. Donk li pou la. Ninport ki gouvernman ki vini la, mem si demin Rezistans li pran pouvwar, nou bizin fer avek sa Metro Express sa la. Me ki manier pou fer li roule? Si dime bizin mazinn enn lot sistem transpor dan Moris, alternatif, nou bizin mazinn li dan tou sa la. Alor ki pou vinn la, pa pran sa la an konsiderasion li. Ou pa kone sa ki konsey li, right? Me li zis, mo dir, taler mo dir, ena boukou bann zafer lanons, savedir nou dir, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Voilà, ale, tou dimoun al balye laplaz, tou dimoun netway laplaz, me nou pa pe get problem la dan so sours. Parey pou bis elektrik. Donk, bis elektrik la pe vinn enn realite apartir lasemenn prosenn. Petet, li pou vini, me selman kouma mo pe dir ou, li, dan problem ki nou ete, se enn ti bout koumsa ki ou pe adrese la, se peanuts. Li koumadir Colin David avek so bann pano soler. Enn bann mezir ki pli kontroverse, se sa itilizasion de fon de rezerv dan Bank de Maurice. Mo trouv zot, e se Kugan ki pou koz, ki pou abord enpe plis sa size la. Parski se sa, tou bann parti politik ki li dan lagos, dan lopozision, pe koz kont sa mezir la. Mo pa trouv zot koz lor la. Ofet, kifer nou pa'nn koumans lor la, parski ofet nou panse ki li boukou pli konplex ki le mainstream pe dir. Efektivman, nou pou pran enn pozision ek nou pou, me bien detaye, setadir ke li vinn, kouma pe dir, li vinn enn zafer ki lopozision mainstream vinn trouv sel problem, setadir sa zafer itilizasion la, si nou bizin kone ki pe dir, hein, kan nou pe dir itilizasion de rezerv de la Bank de Maurice, ek, me nou pou komant lor li, nou pou komant lor li, ek bien detaye, ek explik osi le prosesis ki'nn prezante. Wi, se pou sa ki nou pa'nn elabor li dan nou konferans de pres, lor kan nou komant bidze, e osi parski ena telman lezot lang ki ena pou adrese ar sa bidze la, e ki nou trouve ki lopozision mainstream inn fokis zisteman zis lor sa size rezerv de la Bank de Maurice ki pou itilize, alor ki, mo krwar, kamarad Michel inn koz, ena telman lezot zafer ki bizin komante e adrese, kondane, kamarad Veena inn fer li, ki pou konplemant osi bann kritik ki bizin fer sur le budget. Me sertennman, li enn size tre inportan e ki nou pou, Rezistans ek Alternativ pou komant li, e ke, me pa zis komante dan enn fason propagann, hein, li, setadir souteni avek, voilà. Dernie kestion, Veena, ti deza anonse sa dan lepase, met enn fam lor board, me zame ni, sete pou le sekter prive, zame ni met li an pratik sa. Donk, se enn lefe danons kouma lot la. Mo panse, akoz presion ki vini depi bann fam, bann feminis, se pou sa ki pe bizin adres li. Ek la, gouvernman ena pou reponn divan Nasion Zini, eski li pe adres sa gender equality, kouma dir, gender parity. Gender parity ve dir 50-50, ok? Eski Jugnauth zordi pou kapav fors enn konpagni prive, on dire li vinn patron de patron, pou bannla al met enn fam lor board? Mo pa dir li pa bon, mwa. Mo dir ki manier sa adres. Mouvman fam, anfet, dan lemond, inn fer enn deklarasion. WTO so regleman sa, hein. Met bann fam lor board of directors. Ki manier ou met enn portier? Deza sistem la, sa model ekonomik la, inn amenn nou kot nou ete zordi. Ek sa model ekonomik la, nou gard li parey. Nou met inpe fam, nou tir inpe zom, nou met inpe fam. Me ki sa pou adres? Eski li adres sitiasion ki fam, inegalite ki fam viv? Par exanp, ki kalite travay fam pou fer? Eski nou pou back to, women back to housework la? Kouma dir, kouma nou ti fer dan bann lane 70, 80, travay soutretans? Ba, nou sorti dan lindistri, nou al travay lakaz, nou ena nou masinn, sakenn travay kot li, so prop kouran. Se sa ki proze la. Ki kalite travay? Get sa zafer ki nou pa'nn komante, nou pou, si ena pou get bidze, nou ta zafer ena pou komante. Cleanliness, Michel inn tous li. nou pou al netwaye, kisannla ki pou fer netwayaz? Dan ki kondision travay? Eski nou pou travay preker oubien sekirite danplwa ki pou ena? Fam bizin travay avek sekirite danplwa, nou bizin enn travay garanti. Se sa ki apel dirab, ki apel dirabilite. Ou travay 6 mwa, 11 mwa dan lindistri sikriyer, lerla kontra fini, lot lane ou revini. Alor, board of directors, fam bizin dan tou linstans lavi, kot nou pran desizion, nou bizin laba. Me mo pwin ki mo ti pe fer lor povrete, nou bizin sorti dan lapovrete pou gagn pouvwar. Fam, ou pe anvi empowerment of women, fam bizin pouvwar. E ki manier nou gagn pouvwar? Akse a later. Nou bizin later. Kan ou ena later, ou ena pouvwar. Akse a ledikasion. Kan ou ena ledikasion, ou ena pouvwar. Kan ou informe. Akse a linformasion. Si linformasion la, ou etrik li, ou met li dan langaz bien teknik, me si fam ki pa ena sa nivo ledikasion la, li pa pe gagn akse a linformasion. Ena telman bann drwa fondamantal ki fam bizin zwir. Par exanp, lor lasante, kouma dir lor ICESCO la, Konvansion Drwa Ekonomik, Sosial e Kiltirel, so lartik 12 ki dir, highest attainable mental and physical health. Me eski nou ena sa dan Moris, eski fam pe zwir sa highest attainable mental and physical health? Lasante fam bizin, e pa zis fam, tou dimoun dan sa pei la bizin viv bien. Dan Lamerik Latin, bann la dir el buen vivir. Nou anvi enn pei kot nou viv bien. Eski nou pe viv bien la? Si nou travay long lertan travay, 2 zertan dan transpor avek anbouteyaz. Kan Misie Pravind Jugnauth pran lor limem pou li anons ki li pou amenn metro dan riral, dan rezion riral, bizin dir stop. Fini enn, nou pran, nou fer enn assessment, nou gete si li'nn rezoud problem anbouteyaz, ki manier sa pe ed popilasion Moris, enn ti pei Moris, pou met ankor metro partou, pou li zis rann batiman mem, kouma Michel inn dir, zis betonaz partou. Met enn stop, nou fer enn assessment lor sa metro, so faz 1 ki pankor fini la, lerla nou gete, ou pa kapav pran li lor ou. Mo ti a kontan azout enn zafer lor lakestion lafam ek ki manier bidze la, li ena koz, telman ena pou komante. Me ena enn zafer ki lie avek politik lozman. Enn zafer sinp. Lozman ek politik NHDC. Enn bann rezon ki fer lafam oprime ek lafam, ek sistem la opres lafam, vinn ena boukou drwa ki restrenn a lafam. Sosiete la ki forme koumsa. Ek lerla, enn bann rezon prinsipal, se lozman. Dan politik lozman li mem. Kone mem NHDC avek tou so limitasion ki ena. Pou enn fam zordi, li anvi, dizon, so drwa. Li ena laliberte pou drwa lozman. Li pa bizin oblize marye ou kwa ke se swa. Antan ki enn sitwayenn, li anvi ena drwa lozman. Ou kone ki li pa gagn akse a priyorite a lafami, ki lasosiete konsidere lafami. Me kouma, dizon, demin, enn fam ki pe sibir, dizon, violans konzigal ek tou sa, li bizin enn plas pou li reste. Ek lerla, lasosiete pa pran konsiderasion ki enn fam, li, antan ki enn sitwayenn, li bizin gagn drwa. Mwa, pou nou, dan Rezistans ek Alternativ, anfet, se enn priyorite. Parski enn bann problem dan bann, kouma dir, dan violans konzigal, se ki apre, lafam, li retrouv li anprizone dan so koup ek lakaz, laplipar ditan, li pou lemari, ek finalman, li retrouv li dan enn sitiasion extrememan konplike. Donk, pou al met bann imeb, kwa, sis letaz, ek bann espes kazot ki Pravind Jugnauth inn mete, ek lerla, donk, politik pou akse mem sa bann kazot la, li restrenn a ki li pou apel lafami, ek, wi, ek so definision se ki lafami, ek lerla, be, enn fam, dizon, selibater, inposib. Ou li dan enn lot klas sosial, ankor enn fwa, li enn kestion de klas sosial e de lit de klas, parski si li ena mwayin ekonomik, li kapav pran enn siper apartman ek li pe pey li. Me, donk, se bann kestion osi fondamantal, me osi profon ki nou santi enn bidze ti bizin adrese. Enn bidze, li pa zis enn exersis kontab e vinn enn zoli diskour. Enn bidze, li bizin donn enn drive dan, a long term, dan plizier lane, ki direksion nou bizin antrenn lepei. Se pou sa ki nou pran li, kikfwa, dan plizier lang, sosial, ekolozik, ek pou sey donn enn analiz konple. Vwala. Mersi, zot pou zot prezans.